Kaman doo di mala saha shɛli ka o bi have sex ka di mali o problem amaa a nya paɣa o ka laa problem. Oi, a bi yɛli yɛlimaŋli. Din niŋ ka n yɛli a maa, a nya mali ni ku bi nyɛli ka problem. Bi saɣi n yɛli shɛm maa. Din sa n yɛli maa huja. You understand? Hali paɣaba ŋɔ. Eh, man mini bɛ ashibiti ni. I witness ka bi zaŋ girl na ashibiti ni ka di nyɛla barigu ni ka bi zaŋ o na. Ka di ti zami ni o barigu maa ni paai shɛm maa sex ka o bi nya. How Dini many n-lead years? o paansoolo paansoolo ka di zami sex ka o bi nya. Dini n-lead to barigu shɛli din ʒi o kana ŋɔ. To laa dini maa So gba therefore, buɣimli duri they should gba. look for somebody no ka o niŋ o wula ka o pini o zuɣu ka problem maa niŋ wula ka di tooi solve you understand bari n ʒi n yaba n zaŋ doo na ka ti ʒɛm ni pani Din yaɣaya yabi duli n kuwa boya kuriya o paansulo ne n chaŋ mi paani maani n chaŋ n paani maani paansulo n chaŋ n paani maani dabba maa aspect maa nyɛla.